Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Taoh are khe mnem khubukcha, sasu le rchah nai mi no. Mai yo. Ko sa rchah nai mi khe ang mai sa jang camera sa tui si nai. Talin tuiphangma, talin tuiphangma, talin ta pau de, yaloi talin ta pau de. Semai boisu malai nang mi, taklai boisu babro chá mi, tautoi makhang nang mi, tautoi. Skang thaoh wo khakchangmo kautma yaphaih ou joto aini channel nai tongnai rao no. Ong khe joto boisu ni khaphang khakchangmo khlum bai yaphaih phi ou chini Bru Mizoram wo tongnai, Tripura wo tongnai, Assam wo tongnai. Tini khe boisu sal, salchibrima, salchibrima se, bo se sini kholpheh bama. Ro aini sam wo chini thing yo keha tini yo naroi kaham tong ou. Ada are khe nai khe sningnai pho no tongnai, ong khe sning ya pho no ongmai nai. Bini mmung bsaoh chung khnang sung ye khnalai nai. Khe tini yo chung boisu program, Mizoram wo, Mizoram Bru Art and Culture Organization rao boisu, state level boisu palaomo khemo wo chung thannglai nai. Bung tini yo bini para Ambasa khaoh ching phai ye, tini ro aini nouh wo chung naroi kale, tini yo khe chung pal thannglai nai. Aboro nrao no sisa kauma rao salaimo, gotkoilaimo rao khnari phi ni hing ye chung tini yo achouhlai mi sei. Khe nini mmung bosi chung no sa ye khnari mai sing khe. Joto no khakchang phi ou, hing khe, ata no pho khakchang phi ou. Bo YouTube channel wo first time ang ro sa ka tong ou hing khe. Aini mmung khe Biswanath Reang, hing khe aini bosi khe 26 running tong ha na. Para khe Upanagar. Para khe Upanagar Ambasa. Ano, taoh samo bini mmung, bung no mkhang sning nai khe le bini rchahmung no khnanai se bangkhouh nai hing ye ang ma choung ou. Taoh skal wo chini Bru modern dance hing ye gbangmo, gan play play ye msamo jamo pho bangmo sing le bo chini ang phaiyong Biswanath bung rchahmo se betha, dailo ni nai phisna koi, dailo ni rchahmung wo chraiha rao ni bsing yo le krungthaoh hing ye ang sa pho, asuh so dera nai ya, sa dera nai hing ma choung ou. Khe arno, nung bangmo sing rchahmo le dailo khaoh de, ong khe bo taoh skal ni rchahmung jama re ra de ongphi? Rchahmo le ase, jepho dalo muislo se ha. Arpho bangthaohmo khe ma le? Bangthaohmo khe modern no bang tong. Arpho dailo khe taoh khe bisi dailo rchah tong na. Dailo mo taoh khe bisi. Bo taoh skal ni modern song nai sna mo, abo jama le kláima se bo le jero bo rchahmai yo hingmai ha. Hing khe bo dailo jama le khokchimang ba ye bo rchah thing le bre bre khe yaphang le rungsa phi thanng mi hing khe snungmo rao bre bre khe sa na mai sing khe. Snungmo rao khe khe kampo wo ata Baidaram song no khna no ma snung phi ou, ata ma snung song brao. Dailo rchah phi ou skang phuh rao wo hing khe. Abo no nai no snung ha hing khe skang wo Sareti film abo Sareti abo no ma tang rchahmo aro Sareti film wo abo no khna no snung ou. Chrai phuh wo abo no khna ya. Abo bai khe parha rungsa phaing kau ha na. Snung di snung di khe rchah di rchah di rung tha. Arno dailo rchahmung le, dailo rchahmung le abo tre taoh keha ma khe rao ne. Abo le sa rao, abo alada, chini Bru ni rchahmung alada, modern alada. Arno ong khe nung gan baihkhouh ri baihkhouh rimo rao wo, nung ha being pailamo rao wo buktui jama le being betha khe khna phi? Aini gan khe chang bai, hing khe taoh bo dailo bisi khna ou. Gan chang. Arno modern ni. Betha ma hinai saoh keha saoh snung ye rungmo se, krungha zaga wo tini idol thanng ye, hamko nung pho idol kaha, nung no ha hing hing yamo jama ya chini Bru ni singer khe pah ha se abo se, abo se idol thanngnai rao slái khorang pho khnathao, krung pho krung soh se. Hing khe bo joto suh rchah ye phaimo rao wo le, nini sasaoh rangkho poicha bai de, ya khe keha kesu, abo dei khe sponsor dei nai rao pho de maiphi wa ha suh la. Bisi ba sasaoh ni sponsor no ma khe ou, hing khe wai wai su khe bini sponsor khe ou producer rao. Hing khe arpho bisi ba ni je bai no khokhlai khe ou na. Khe rang kho poicha le khokchimo le gbangma no ong nai. Khokchimo le bangma bai tha. Aro no, being jati yo khe sponsor nai betha khe bang ou, arpho chini thing yo khe sasaoh sasaoh rchah se, abo no ma phal kau ha na ne. Rchahmung no se sasaoh se rchah phi ye, abo pai khe phal phal ye ma hoih kau ha na, abo dei khe ye. Khe nini bo rchahmung poto betha khnathao khnathaomo rao bangma khe khna ou, abo rao le bre bre khe soiphi mklái, abo no sasa narmai khe. Skang wo khe koi, nije no choung ye soi ou, taoh wo khe aini bai gna hingma khe tong ou, Sagor Meska. Taoh wo khe bung no sroh soi ri ou na, lyrics rao. Bung khe bo dialogue rao pho khrah khrah khe soi mi kau. Khe khrah khe soi mi ou, taoh bo, hing khe wo talent tui khangma hingmo. Hing khe houh ni gosali ha, dialogue rchahmo ma. Taoh bo buskang wo video khe ma rao pah bini soimung no, hing khe tei houhgra rao pho sungla wo kau khe ra na. Ang khe rchahnaimo aro lyrics khe dialogue khe asa rung thaih ya kau khe ha na. Thai ni khe nijer pho khusi yo khe khnamo rao khe. Hing khe soinai le bung no soi ha. Soinai le bung no Hing khe abo sur thephanai le? Sur thephanai khe ang thepha ou. Abo dialogue sur thephanai khe. Dialogue rao le sur thephanai pho se, abo tre taoh skang ni modern song rao bai le juda song ya le. Juda, abo khe sa rao khui tong chini Bru ni khe rchah ni dialogue rao khe. Purbe ni khe stanzas chorus khe thepha thanai nung ne? Thepha thanai abo khe. Are khe chung nuh wo bo chini Bru ni rchah ni krungthaoh raijo, raijo hing khe chung joto sinai. Raijo ham yamo rao. Bini le je battery se pai ou, rchahmung rao le pai ya khe mo. Abo dei ma le abo le Abo dei ma khe soi ya man, abo juda. Abo juda abo. Abo dei ma pho rung de nung no? Abo dei ma khe, mane poto rao mai ya, rchah nai le mai ou, klau khe no arpho poto khna khe rchah mai na khe, abo dei na khe. Snungmo bo kroi khe khe. Je khnamo bai, houhgra rao rchahmo abo dei ha na. Chung chrai phuh wo tep klau khe ye battery wakhau wo khe bera ye khe yamo rao le betha thaohmo ding, thaohmo sal kroi khe ye rchah mai ou jama le. Tep klau khe ye cassette, cassette chung phi ou le. Taoh ni bsa bsa rao le sisi nai ya. Hing khe, ano, hing khe tre sungchumo gbangma tong ou. Tre sungchumo khe taoh ni jora wo le rchahmung le bsa rao rchah hoih ha no? Aini, emne 65 rao ne. O, bangmo. Bangmo. Tang kurtham, tang ba rao thaoh si ya ha na kau khe rchah hoihmo taoh ni jora wo bangmo. Arno. Khe taoh ni bo rchahmo mhainai, nung sasa rchahmung rchah phi yo, abo no phal phi yo, bai no kho khongnai le ong ou. Arphuh abini khui ye tre rchahmo ni ching yo sasu rang mai singmo le brekhe Khe taoh wo khe bo chung phatham dei ma keha platform khe o, streaming platform OTT hing ye. Abo no royalty hing khe amai bo na khe chini artist ni. Hing khe aro khuising khe aro rang phai yo na khe abo dei khe. Hing khe YouTube. Abo bai. Khe YouTube ni, are extra income. Arphuh abo bai le chá ye thang thanma khe le mai ni rao nai ha le. Mai ni, taoh wo le khe sasa chini Bru pho saphi tong ba taoh wo le mai pho tong ou. Taoh example, taoh wo chini ka tongnai FM. Chini ang phai FM bung. Bo bai no khe tong ou YouTube bai no, independent. Hing khe program thanngmo rao pho no sasu mai phi yo ne? Program wo mai ou bisi, chini artist rao khe. Abo dei khe system. Khe program waiha waiha ni bsa ha rao kau kau ha se thaoh maimo? Ha se thaoh. 8000. Saisi chai rao ha ne? Saisi chai rao ha? 10000. Saisi chi bo dei khe. Hing khe kchu thaoh maimo rao le khe? Kchu thaoh khe khe 15 rao na. Ano saisi, saisi chra. Abo dei khe waiha waiha rchahmo ni. Khe program le, program no phi sna, abo le bungthi re khe de mai mai phi tong klái. Season mane khe masing khaoh bai hing khe bungthi khe mai yo na. Abo dei khe. Ano, hing khe nini kauthai rao wo betha khnathaoma rao khe no khna ou. Khe bo taoh skal wo chini Bru ni gan ada wo le khnathaoh thih ya khe ye kauthai hingmo rao pho no bangma tong ou. He, bodeima wo sasu kau mai nai samchumo rao pho de tong sasu. Abo dei ma le ang pho pah ni choungmo no ba sa pho ongphi si ya bo le. Je nijer choungmo dei bung pai ya khe. Je brao rchah mchumo dei ha na ne. Taoh dei ma. Ano. Khe nini gan hit thaoh nai mi sna beng betha khe na thaoh thaoh khe mo le muktuima gan no. Aini gan le ang pho se. Kau kau mne YouTube rao wo beng upload ye, nung rchamo beng pai ye upload ye, aro wo views bang thaoh khe mo jama rao le. Views bang thaoh aini poila gan. Ang second time rchamo, ata bai rchamo, Pobi Molsoi hing ye ong bini khe. Bari ni khumchak hing ye, ata Dolan channel wo tong na khe. Abo chung rchamo wo no views bang thaoh. 6 de 7 million na. Stream khe tong ou, abo khe 4 million, 3 million abo dei khe. 7 million ho na ne? Abo dei khe. Abo no bang thaoh khe ma tong ou na. Abo sung khe chini Tripura ni population pa ong pho kai ya phi ye, North East ni pho se ong nai yang tong si ne. Asuh khe sponsor pho nai ye asuh khe bang ha. Aro no, tha rchamo lamo le haba kam no. Ong khe tre nini dailo ni betha khna thao khe nima. Dailo ni khe ang first rchamo Tali Tui Phangma hing ye. Abo no nathao thaoh khe ma tong aini. Nung sasaoh pho. Taoh are khe mne mkhu bukcha sasu le rchah nai mi no. Mai yo. Ko sa rchah nai mi khe ang mai sa jang camera sa tui si nai. Tali Tui Phangma, Tali Tui Phangma, Tali ta pau de, ya le Tali ta pau de. Semai boisu malai nang mi, taklai boisu babro chá mi, tautoi makhang nang mi, tautoi makhang nang mi. Kolya youh nai ya, kolya youh nai ya, kolya youh nai ya, komo kolya youh nai ya. Ano pa, ale studio rchamo se nathao ye ma tong le. Joto pho no nathao nai ma choung ou. Ang samchumo ni kau khe bo se chini bangmo sing singer khe, o saphihmo kau ya gboi gboima no ma sam se. Bo are khe mkhu taoh nai khe mkhu bukcha rchah khe nai khe gbang nathao tha ya. Khe studio le khe mne se edit khe nathao tham baska. Hi abo dei ma pho no tong ou. Are pho jang le, studio pho hei, khe mkhu bukcha pho hei. Abo dei khe ma chini Bru singer le bangmo sing la khe nongnai le tong ou ma to. Tre tre being le, edit ye hoih yag thing yo khnathao pai thanng se. Are pho chini Bru ni rchah ni krung wo taoh bo chini palmo sem song phungthou, tre tre phungthou. Emne mkhu bukcha rchah thing yo betha nathao nathao. Are khe bo ye khakchangma tongphi ou. Hing khe aro no, tre sungchumo gbangma tong ou. Bo rchahmung bai khe le are ha chá thanngma no phi sna koi. Nang kau kau nung taoh sihkhla sko baska. Bihih bsala khaoh ye abo bai khe palao khaoh thanngma rao khe le brekhe ma tong phi. Bo pho keha chini emne future le kaham thaoh ya khe thanng khe, bo pho chá thanngmai yo na taoh hing khe. Abo dei ma jora souhphai tong na. Ma to thaoh ya khe ye bo no re tong nai. Leinglai ya khe ye. Bo dei man pho leinglai ya khe khe thanng khe, taoh wo din le chá thanngmai yo kau khe se ha. Bo dei ma pho. Kau khe koi. Thaoh ya. Masing ksungha wo masing tal douh tui kam ba ne. Aro nung amo khe lalai thing rao wo ne. Lalai thing rao wo. Hing khe taoh, festival bo, Hojagri phungthou, Boisu phungthou, bo dei rao wo. Khui ye tre para steh ma te rao pho ne. Talha ni waimsuh rao ma baihkhouh phi. Talha ni ma baihkhouh thaohmo somoi rao le. Waiba rao, waidouh rao. Talha ni ongthang ne. Aro waidouh, waiba waidouh ong khe aro wo kom pho, wai wai ni mai ya le hing pho, sai siba rao ong phi nang pho. Are pho waiba rao ong khe sisa le. Chá thang roi lomo kau ha na. Aro no, khakchangma suh khe ma tongphi ou, tini yo chung somoi kaham mailaimo kau klau sa ya. Emne, maiche khosning skang ye time pass nrao bai khe gop kai khnalai ni hing se. Hing khe nung taoh wo borsi bsa ka hing sa kha? 26. Hing khe bihih bsai, bihih lanma rao le mphuh rao choungphi tong? Bsa borsi rao wo? Samai si ya bo la bo. Emne nung choungmo? Choungmo tre. Jepho. Bo la bo samai si ya na. Jepho, je thaphuh wo na ne. Aro no. Khe tre mungha sung mchumo. Chini Bru taoh nung khe kla sihkhla, broi sihkhla bangmo sing. Broi sihkhla rao no sing phi sna. Chini Bru broi sihkhla bangmo sing taih skal wo chini Bru kla no ong ya mani being jati broi rao no lalai ye thanngmo, being jati kla rao no la thanngmo. Tini sasu mungnang saohnang khe ongthou, saohnang ya pho ongthou. Sasu bo brouh la harem le hingmo jama broi khe being jati no lala thanngmo jama wo le. Nung sasu kau kchaih mchumo, mthaoh mchumo, phrung mchumo rao tong sasu. Ang bo le sa pho ma sa ni. Tamo ba pa modern din sipai tha. Jan jan saoh choungmung lekha pora mai pai tha khe. Abo le samai ya na. Ang khe. Kau kau brao la thanngmo le nung le brekhe ma tong phi? Bru no sasaoh ni bru baithang mthui thang no la phi ya mani being jati o no maisa thanngmo le nung brekhe ma tong ya? Nije no la khe le hambo na arphuh khe brao ni choungmung alada. Brao alada future ma choungnai ha bo le samai ya na. Abo nije ksa choung la khe hamo kau kha na. Being jati no la thanngmo le gothe ya. Ar no ang saoh keha pho sasaoh ni jati no bera ye being jati no maisa nangmo le betham kha suh kroi khe no malma tong ou khna ye. Ano ong khe khakchangma suh khe ma tong ou chung tre tini boisu program ong nai, aro rao pho bung rchahmo rao pho khna nai, hing khe bung no jouh ha chung support lai na, tai samo chini Bru ni rchah ni krung rao le betha kha tong song ha sei. Being ni jati dei khe ye, being jati le sisa se rchah ni krung sing khe, rangkho poicha nangkhruhnaima, rinaima, bsa bang thanng si ya, chápai mi ya nungpai ya tong chini thing le, sasaoh ni nije rang bai khe ye gari ka thanng ye, sasaoh ni rang bai rchah phi ye, abo rchahmung no se phal phi ye, bangi bokcha khe rao khe phal ye se, khokchima khe ongpaima tong ba ye, chung khasa khe support lai na. Hing khe nung samung nang khe, bung no jephuh pho reingmai ou, ne, chini Mizoram, Tripura bsing yo phongthou, Assam wo phongthou nang khe, Assam bsing yo phongthou, Mizoram phongthou, bung no nrao gan khnathao khe ma rchah ri ye khnamchu khe, jephuh pho nung hing ye lamai ou, hing ye nrao joto no sa ye khnari phi ou. Nrao kau sungchumo gbangma pho tongnai, ang pho no tre sungchumo gbangma tong ou, aro pho ang sungsi ya. Joto nrao bai khe somoi mailai phi ba ye bai, jang ang phaiyong, bung bai khe somoi phi ba ye khakchangma suh khe ma tong ou. Joto nrao no, nai tongnai rao no khakchang ha.